Malon maut. Rai of your mud from the right. Tātou talo. Pangalava loa lofa le li e le tua. O mātou tari tonuina le nei tai au. O toe ulu fale mai lau Palemene o taitai o lo watunu. Se o mātou soa le pule le li e awase manuia o Samoa maona tangata anu. Sa mātou whaia malolonga le pōngi sao le pō. Whawhawina lo mātou malosi le li e o mātou o taitai o lo watunu. Whawhitai lau pule whasoifua ia i mātou o whoa il malosi le tino. Ai mai se o le mawhau whau le li e a wala mātou ngā luenga. Mātou whawhitai atu lau a fio. Le manuia o Samoa lo mātou tofi wa e tuina mai iai. Tu mau atu pēle vi inga ia te oe le tua le tamā. Pangā lava ele ai se sio i mātou ma le nei Palemene iai lima mamā ma le loto mamā mātou a whe atu. Ia e lofa whamangalo tai o lo watu nuu le li. La mātou ngā luenga ua whaia nei le li ie. O ngā tutonunga le mu mai le anganga o lau a fio e taito o ruainai i mātou so mātou vai le li ie. E tapua inga lo watu nuu a mata mai lava i le au mamadu le malo ma le masiofu. Lo lātou sāse e tolu o sui o le fono o sui tō fia ma o lātou wharetua. Le i tū vai o le whamasinonga le li ie. Ai au whai ngā luenga to tofi so se whata whai taulanga. O lo whanono manua wā Samoa ma sona manuia. Whanau e uru whale ia o a onga. O le tangata malana wa e vala awina iai. Le li ie tautai iae. I lava singa o le nei aso. Tapua inga Samoa so se tafa o le nei lalo langi le li ie. Ie e whamanuia ia i lātou. Fonga fetalai la wa fio ia i mātou le li ie le nei aso. Na ia i umale manuia a mātou fuafuanga fo i lava le vi inga ia te oe. Ono le suafa manu malo o Jesu lo mātou li ima le whaola ua o le atua ini. Amen. Whaftai, naraia. O te whasisi lātu a matalia nei tau numanga le fono ao whaitula fono. E le whaiti tia le loto whaftai ma le anganga whanga i tia le nei tae au. I le alofa whaasoa lo tātou tapau sili le langi. O lea ua tātou iai le nei tae au mo le whaawa wina o le tātou ngā luenga e pei ona tolo pō mai ai le pō ana pō. Ao le ao whaalo lo le tua. O ma whai ai ona tātou toe whesila whai lona while mu ma lona matango whiu. Tu maua tu pēa ia i a te ia le vi inga o le whamanu ma le whane e tanga. Ia sanga whapale ina ma whala e ina pēa o ia le vi inga. Ono lona lofa whauau e le ngata o le tātou Palemene. Ai ai fo le manatu. O lo whapena le maleifua mai o si o tātou atunuu i le nei tae au. O te ofo alo whātu, ma whāta alo whātu le pai o le Palemene, ma lo tātou maota i le nei tae au fōu. I lo tau soifua manuia, ma le langi e mamā. I le fio mai o lau fionga i sui Palemia,
ma le paia o le kapeneta. Whapea fo i la fio mai o auto fionga i minsta lango. Tau le sia ia le tau singa alofa le atua le tātou vala ai, ma le fionga i le ri pare mia. Tātou te talo pea mo lana wha malolonga i a te ia. Se aso tātou toe foi, ma wheiloa i le fia, ma le manuia. O te whātalo whātu foi lau fionga i le taitai o le tuangai, whapea lau fionga le sui taitai. Fio foi lau fionga le sui fonga fitalai, ma le mamalu o sui sfono uma o le Palemene. Ma lor soi fua manuia, ma le langi mama i le neitai au fou. Tātou lalafo ia i le langi, le whātonu folau o tātou ngā luenga i le nei asu. Tulou, wana o tātou o ni au auna. Alo tātou valawina, wha moe le wha unga le tua. Mala ese o wha manuianga e ala ilona poto e wha soa mai. Samoa malau wha fonga tāpua i mai le nei tai au, i o tūlanga wha lupe ina. I Samoa nei maso se tafa o le lalolangi. E wha talo wha tu lau Palemene le nei tai au. Lo utou soifua manuia, ma le langi e mama. Ia tāpua i maia, ma le manuia. Le awhio mai o whaurulunga o matanga luenga, ma wha tonga tu maoti o le tātou malo. Malo le usu, malo le onsai, malo le soifua manuia. O utou whaiva alofi ao, e tua atu i le Palemene ma le whainga malo. Ia tāpua i maia ma le manuia i le nei tai au. Le fau lau o le sao le Palemene le nei aso fono, wana o se tau le mau al fufonga fitalai. Fai maluo tātou whaiva. Sa ili le atua a upenga e tātou te tau i tuala ai le nei aso. Whamanuia le atua le tō wha ma le utanga usfono uma o le atunu. Manuia fo i le tāpua i mai o Samoa. Tu ina tō pepa. Mua, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu tolu. Le ipoti le pule mso tusi au i ngā luenga le ofisi so tusi Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Lua, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu wha. Le ipoti le pule mso tusi au i ngā luenga le ofisi so tusi Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Tolu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu lima. Li poti le pule mse tusi au i ngā luenga le ofisi tusi Samoa. Mo le vaitaimi i ulai lua filusfulu wha. Ia te sema lua filusfulu wha. Wha. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu ono. Li poti whale tausanga le mtanga luenga le soifua maloloina. Mo le tausanga whale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Ma le lima. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu fitu. Li poti whale tausanga le mtanga luenga whātoanga mwhainga whaiva. Mo le tausanga whale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Whalo alo lau whio. Ngā luenga o le aso tau ni malo. Whai tau ngā tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o whatau ino tupe lua filusfulu lima, lua filusfulu ono. Fe lafo inga whauau i lunga o le whaitaunga whalua. Aso fono lona lua. E tolo pota ua le manga al fono au whai tula fono le pōna pō. Ua mai asau no le sus fono mo whalelatai ma samtau. Ia o le avano le nei mo isi sui ma malu e fia sau noa. E tusa o le tala whaatau le tupi. Tau whionga le whonga fono. Ia, mai tau watu leo a tūlai mai le sui o le vao fono ti. Ia, tūlai mai e sau noa e tusa o le talo le tupi. A whai e au lea kua mai kā kou. Wai ea se whasanga kau mai. A whai e au lea kua mai kā kou. Wai ea se whasanga kau mai. Whawkai la o whionga le whongofkalai.
O ngau le avango leo a kuinga mai. E whalau mua ai le sa o le waa e kasi a Samoa. Le waa o whao ki kup. A waa ngi moku ngā awha o ngi moku ngā mangat. A o se sao whoi o le ngei kumano. A waa le kala whakakau au kuar kupe. E pe o ngā whansia. E le mahoka o le Palemene i le ngei kai au. O lea lava sa iai le mangaku. Ma se mawhau whaunga. O le ngei kumano. Se i maea le lei o ngā sausau ngoa sui ma maruma. O le pae inga longa sfuru marmana. O ngā whawhon lau lea o le sa. O le wao whonki. Pekai. O lea wa pue ul papa i le whako whala inga i lau whionga i le whongwhikalai. Ma e uska ia foi. Ele i kumano le wao whonki. Ia le paiai o lau kumano. He whainga kā lau kou kā poinga. E ua u mangatu. Ia kā poi maia. Sau se kaimi sau sa i kuaso. O ngō ua whea kulea lea ngai whainga kā. Lau whaalo alo. Ma le maulunga. O lea o kou il whale ai il moka o le Palemene. Ngai ka poi maia manungia. O lea o lea whaiso kā kusao. O wā le karo kupe. E peo ngā whakaoko mai. Lua o lua lima. Lua o lua o. Lau whionga le whongkalai. O ngā kua lea kaoko ia kumau ngau whao ma whangaloa. O ngā au e koa ma o ngā au mai ngā solo. E whapea fōi o ngā kowhe ma manu. Ma o ngā wangu paia. A le maunga fōi. Hoi mai ngā whesili o mai ai Samoa pong au. E peo le kala e whai il maoka man malai mai ku. E whio ai le wau whainga. E lalaka ai il makua ia kana mai wau. Al maoka foi man malai. Whai mai ngā saili o mai ai kupu o Samoa. Lea lea. Ngā mafu ai o ngā maua le ngoa. Ma whai ngoi ngai o kā kukungu. O Samoa. Lau whionga le whongwhikalai. Ma ngakua le ese foi lea. Man maoka o le kangakia, ma le kanga mamangu o le aku. Le maoka i ke whai mea le maoka e. E a lei le ko whakakala. Ma le aua whamau e mapu iai leo nge kafi. Ma le la senga ngā ami. Ai a Samoa malang ka puing. Le malai le so kano ai. Pe whakawhiki ai se whailaunga. Le malai o le whauku ngā kangi ngā Samoa i kua wai kuku mani pēa. E whio ai le whaumungā o le kumwhia. A whio ai ka pāu mainga. Maru lalu kao i le kusinga. I whalau pauru kofia. Kai ngange. Le mamalu ia ke oe whaleaka. Leo mai o ngai whau sungafaru ka kukai au i le kua. Le foi we uku lang kau malangi ngai au loa. Le fa moe moe o ngai yaso. Inga ia kong i mangua wa le fungosu le ku. Ma lea wa e mo si il sa Samoa.
Le fau e kakakafu e whapangaki o Lautele. Langona vivi ma le langona whaawikai le kua. Hongo lea wa usuia le whongo. Ma wau kako o mu whongo kala kala. Ile mau ka whongo Samoa. Ile ngei kai au ngā kofa. Via le kua. O le au le malosi. Ma le manga uma. Ok. Mai whakuloa kuai. Le kapuinga leo leoa. Il papa lenga e o lau whionga i lea mamanu le malo. Lau whionga koi ma le li whango. Ma le koa ma lau musiofu. Aia le whala le se. Ia kou whionga i si kou fia mo kou whalkua. Ma le mamanu lava lea wa ainga ma laku kama. Kama ma laku wainga. Ku mua mapule i kuau ma lakaua. Ainga i le kai ma le wao whonki. Aia ainga kupu, ainga ngofo. Ainga papa ma ainga te whaiwha. Ok, la langa whai whalau kou sala. O wan pau o le moka. O ke whakuloa kuai le fia o lau whionga. I le li Palemene. Lau whionga i le lauri e le mara koa polong kai wau. E ui ngang kako le whakasia i kai au ringei. Ai mawanunga mangako lea lava i loko koi le mea ngei. Takalofa ku foi lau kou sa se lua. Lau whionga i le si Palemene. Whapea foi le mamanu o le ka pengeka. Aia kou whionga i swimming ska. O le pae inga sfun manman. Ia, le liu mai le ngei kua le mok. Takalofa ku foi lau whionga i le kai o le kua ngai. Lau sunga i le kula epa ma le sui kai. Whapea foi o ngofo mwhakalofak. E lau whionga le sao whapiko lau whionga fia me ngā omi mkaafu. Ia e kai ngange. Ma malu o whaipule uma whilia o le whonga usu i le ngai kai au. Ie le kiki foi sau whakalofa. I ngai o usu o malu au kafa. Lewa mai ala ko filinga ia wa vea yo whakawai whai makai kai o se mako wai ngai kiki. Ele ngalo fo ia fia i songa mau. Ka poi ngai la whionga fam sinsili. Papea la whionga i le pleskengi. Fam snonga fangum swafa. Aia le maulunga. O li makamai kai o le fam snonga. Ok, whaklo foi. Ma le whalo kere ngai kai au i le mai. O lau whionga i le whongwhakalai o le mako. O le whongosu o Samoa. E whapea foi lau whionga i le sui whongwhakalai. Ta kalwaku i lau whionga i le whailau kusi o le whongo ma le na malu o lo ofisa. Whapea foi o ngō uofo o lo whaku. Ma whakalofa aku, i wharulunga mo ka ngā ruenga. Tāla kukonga kumoki mo pisingisi o kako malo. Malo sa... Malo ngā lulue. O le whaku ako o kako malo. O loo kou au. Ele mwhai o whangaloinga se. Whakalofa i pia lau whai ngā ruenga kofi. O fuela foi luma wale kua mar fiau mar ngā ruenga.
ia le whangarunga whioi o kara le i so se whakawhai kaulanga. I le ngaka o Samoa ngei. Ai whapea foi. Ia ko ngu e mamau. Te ua whamalo ka talo. Leo wa se manu le sao Samoa. Talu lau kou whangongo ngā mangu i le kua. O pa ia, sau o ia mamamalu sau loloa. O Samoa mai ai maka whangua o le laoso. Sa ia pa ia le siwat whangua i kulaka i whanua. Maka wilo ai mangu o malo. Lau whiongan whangwhakalai. Ngako se abangoa le leili ngei. E au pai ai se au kumalo. E kumalo le mao whongki. Wane whiola o whionga. E le ruano whainga. A whio ai ngai lua. Ma le ngofo au soni. Ma maru le ko wha ma le makua ia kalmai wau. Lala kai fo eng kai. Ia le kumalo. Ia maupu, ia ke oi whangaloa. Ko leo wa mai ale whiringa. O se maa lava, sa koe kau whao whiofi. I le ngau wā, ma le ave le au lea. E kai o leo wa koe au mai lau kou whanoana. Mau koe whakua koe ngai. Me whakau waa, ma le vai. E whao au pēa. O ngā kau awe, ngā whore kā koe kumano. I le ngei foi lima kau sanga, i longa pae inga si fumanmat. Pāwhikai kāno. Pāwhikai le wha mano los. O lau kou wha. O lau kou whau kou kanga. Sa maa losi ai le wha moe. Pa leo po moe. O kalo alo. Kala o le paia inga karuai, ma le paia inga ngei. Inga wau kulai mai le kofi o le kako i kumalo. Mai le palo ka kele lua ulu kasi. Sau le pa election. Ko e ho mai le palo ka ngei. Lea wa whakonu. O ngā ko mai lau pule, whāloalo, tāro whai. Tāro whai au sea kaubi ai. Ngā o se whamangak. Lua lo kolu sa, kausia ma whale ai a wala. Leanga yaku i whale wha i sa wango. Mangisi o maenga, mai sa wango angai mai lungon whale aonga. Lea sa pale kongu ai le pas. Kau sa ngangei. Ai le mai ane pai. Ia le ngau o kou sila iai. Wa mulinga foi le moto wei. I au ki langi mo melponge. I le kulanga o lea o iai o kako awala. E a ngā iaku le manga koru. Se ia pa ia le fionga i kālwhanga. Lau fionga whongwhikalai. O le maenga leo le awala e malanga i whangaloa. E ku ngā koe ke malanga koe se a paia kalifanga le kaimiringei o ke mori mawaku whaafafonga mai le langi kua ngā o le 5 minuti e me mori ai le whaafakekeri i le whainga malo a le whaakua kua i le kua sa mau kasi o le whainga malo al pas i fukia wa sola i laro le kai kainga a le fionga i le kamai kai Palemene e sao ngā whaapiko le whionga ia whimei. E meisi o le whainga mano. Mana langa tio kumano. Le loko fia, ma le loko whaafkai. Loko malo, meisi lama i la kou o lo ngofo mau whafo. E ngau o kou sila mai au penga meisi. O se ngā ruenga, sa kau mo whai ai i lau kou awanga. Ia,
e le masalomia o le ulai mai o le fionga le lauli le male koa e mese o sui palemia ma fionga ia di minska o ke loa le afa mai au mai ngā ruenga au wala ngā kukumano le anga o whainga maro e whakukua i le kua pei fo yo mo upo aki whale le karangoa e le kiki le nganga whawkai i le paia o lau whainga ruenga lau sunga e le ka maa whakongu o kako mkanga ruenga pia sai lau fionga whaur kai whonga ko miki o lau koe inga ka maare ka le sia e whakasa lau sunga kasi ngu kime mari whanakua ia sa maringa paia o lau whainga ruenga i so se whakawhai kauranga i ko kongo lo kumalo wao fonki whawhakai mo ako kausanga mo lia o lea ua kaumuia le whiringa o kako koe maro whawhakai whaloalo tei se kaimi kako whenua lea le whaiwhai o ngangalo le whawhikikeri i lau komiti e mese o e sa langolango inga le whamoe moe maro o ngai e le whaingo fie whaiwa sa kou tingio ai mo leo whaikau le ai maro o ngai maro whako koa whawhikai whapane pare sa makua aku ngānu kako whamoe moe i o leo whaikau le ai pia o foi se leo il paia o le pamaria o seu kumano sa mako kauwa ele fainga filinga sei mamaya ko ngai o le upumongi sa ka ko ka alo lava ya ka ko lava o le auva o le va kasi au wa fangaloa o lea ua mai al filinga o lea ua koe kusi aur ka kukumalo o lau kalo o mai ala ia o lau kou whako o pang fusi la ia o le whau o malo o mori mai sau kou whako o whalainga e whasua ma whakumu ai e lau kou awaunga au wā fōi ni pai whawhikai muri muri nau whionga le whongwhalai au ngai au ai ngai o mai whawhikai kere whawhikai le lango mai e kumaki e a le ka ngaka o ngai whawhikai le ko walofa ya sio ko nua le wharekua e awangila, le malu, ma siau whangau, le voe lau koe whaiak, o mai na ia. O mai ngā o e koe whaia ka kou pisingisi, whaia ka kou George's Pizza, ma George's Vento, ka oko mai leo ku whai o malo. O lea whoi o lea koe sa ngai akwa i o kai, ia o maane, ngei whoi pai inga, o wā se ai o whangaloa, o Samoa lo whakan mai. Lau whiongan whangwhikalai o ngā ua o mai lea i le kala o le kupe lua o lua lima lua o lua o whamawinga e le ngei kumalo lua sa lau patenge e lango a le vaa o whongki le kala o le kupe ngei whamalo whawkai lau whionga i le tui palemia lau whionga i le mingiska kupe whapea fo i le o fitasili man pulenga e leo ni ngā ruenga e whaingofie e o lor pulanga kau kupe e lema whainava o ngā paela iai le sinsira langor ka mawa ingo sa mo leo a lufi wha moe moe aku e lau kou polo wha soa au kou wha mamongo
se la fo ai ko fa ma ka wa Palemene e mesho mi o Samoa o lo fa kali mai ia inga wenga e fa pio ka ko wala ngai ya para kasi lava si vaenga ia o ke fia o kwai o keleo o mga ongo ngai kumalo ia o uma nga forsia lua kasi se ia o maile ma singa karuai ia o ke langi fa pese lava kelo mga ongo le kumalo al mga onga piko siri ngai la o fionga fong kalai o mako awala inga wa kulai mai la o fionga le mingskao ha ruenga la fionga su Palemene ala langa ma pese fangaloa fa mai fa kai cha le nga la fala fa kunga o le ua fainga ala fala fa kunga o kana mai mau o le kama le kama ale va o fonki ko ya le fale lua nga e fio ai le ua fainga ma kana mai mau kalu leva nga kulai mai le Palemene o Samoa e le io o iai se me ka o se awalka la fionga si Palemene la fionga le binska nga ruenga kali kongo o ska nga kai kumu le lof o lo ai nga siria yo bi le kua o lo lof ai se awala o mo kwa sa ruku ka vale sa ruku ma ka kalo fai ai maro pa mai le siro makua ta ke au le pasinga kalwai mai mau o la fionga ki fa ai sa wa feri ma sera ta ko tina la me fai mai o le fai fa se fulu ai le o la ka vale le masinga talu le leanga o le wala le we fa fonga mai la fionga le ki kala e bangi ai la mo li mawa wale kwa fa kai o lewa fa kingo le vainga piko siri ngai o nga mafaki ai so kumaro manga kolu ngai kana fanga i ele kua nga ruenga lewa mai anga fa le wa mako kaningal e wo ko sia fiel sungami oso sungami le po au ngu ai le lima le va au fai mai le ngai fa ma ngi ai ulanga lewa le sa ula u ngai fo i le paing kanwai kali ngalu wa fanga loa bo si ai mai se swa kai wa se foi kulanga wa swing on ka kalo mo po ngale ku malo fanga loa fa le le anga ya ku kali fanga se ya pa ia le fio anga u fa o le vai le u fa o le anga ke kele ngai ka fenga kalo fai le fio anga so ma ko ngu le malo se ngu asira sira ele o fio ngol fo kala o pufa fa a kole afal o le wala sima o kiki kolu waso fai le ngaruenga ale umanga ile koe kangu a kole ma inga ia mafai awanga ile makia le soifua mane ma ki kakano aku la ufionga le miskao ngaruenga a e fia sia le so o le fka mun fa kaula ka bar fo fai fo ka ki ye se fai ma mo mau lango mafianga ia o lo ku malo la sui ko vai le ngau le kofi ngai o le pese la vale lang awala makaringa ya ko aku ile la ufionga marka ku malo ya ko lu finga me le mang kuai ya si ku malo foloa ya la ufionga fon kalai wa mai a sao ngai ku malo ilava nga kang fayaku lua se lau pasenge le lango va fonki e il caro kupe o lewa fa ka o mai kar si ia le lofo le kua il fa ka fe le fiongare pe Palemene sai nga ngase wa se malo si fa fowinga kaul fa poesia le kua le malo si fa fowinga ko ka liu mai ai ka ko me fa kas fa wa le malawi ole ase leo foi wa pa wa ngalu maka papa sa fa fonga Samoa
Ia o lo iai whau la vea lau fionga le sui lo sau. No tu atu le wanoa lau fionga le sui Palemene. Aftai e reise ngangai. Whana vela vele. Fionga le sui mamalu. Ia, sa whalongolongo foi hama le tutoa. E le tulangai, ia na awala. Nangona e alfia fia i. E ngā malo le fionga sa whapito sa. Whatino e ngā luenga. Ia le anta ua le motorway. Ai pa wale si mera i titia. Ngai le whaia wha a inga mea le Palemene. Ai whawhitai mo le whaia ea le nei tae a. Ai no ufiu te talo i le a inga lea. Ia mo le pae inga talwa. Ai le sak, whai wha a inga. Ia le nganga lea. Ia tatia ia le mai. Whawhitai lo whewhuftalai. Ia, malo sau no lau fionga le sui Palemene. Ia, whau main sau noanga ua mata watu foi whai umal sau noanga lau fionga le sui mat. Ia, whawhikai lau fionga le whangwhikalai. Ia, whamarulu foi lau fionga le Palemene. Ia foi le whaingofie le venga o le kauamo. Kau soa, me se ai o le koe sea le fionga le Palemene. Ia o lau ngalawa ia. Ai masanga i foi le Palemene. Ia o lau ngā whawhikifiki koe inga. Oi, awakua umai au ke roa. O lo loko a koa. Ia e ke alofa ia whanloa ma Samoa a koa. Ia whiaun pomu kalai. Ia ua maea se ka mwhainga ngei kumano. Ia ngā mako kanungo aku. Ia rā se leu. Ia foi mai. Ia le kumano lo maa fuki. Ia manguia kere le usunga whangoa. Palemene loko sfulman manu. Ia e ola ngei kumano le alofo le kua whawhtai. Malo whawhitai. Malo whawhitai le to tamua le nei aso. Whawhitai le tā pena o la foi lau sau noanga whaarua mau. I sou tu malo. Ai au lo pulo whaatala le lei. Ia malo le finau. E ui atu le ekalesia o lo ngalue ai. Malo whawhitai. Ia o lo utatala atu le avanoa nisi o tātou sui e fia sau noang. Tu saltala whaatau o tu. Lewa bionga ini. Kumftalai. Ia le ua mauatu o le tutulai mai le afionga i le swimming star. Ia malia whenua lau fionga le swimming star. La atu atu momo le avanoa i le tu o loa ngai el malo. Tulai mai lau fionga i le suis fono sa nganga mua mua. Sao noa lau fionga. Aftai lau fionga whangwhitalai mo le avanoa. E foi se leo le nei sunga whono o wale. Lau liwina o le. Tala au tu whatau o tupele. Wafe lusu lima le, wafe lusu lono. Na tulea lau o whionga whetalai. Nei tae au ea o te. Tali tonu o lea foi o mona e sisile atumbua. Ia o alo tātou whatapuia mo le tātou mataisili. Pai ei lo whonga ma whonga tau molmoli o le pai o le mota nei. Whade wai so tātou langona i nei a whapena na sula le alofa ma le anga leo le tua le nei tae au. I ama i fwoi. Ia le nei usu ngā whono tu sai. Ia mal whasangi mal whapolo. Ni inga lo tātou ma staisili na ia tō manu. Ia awale whono usua. Samoa le nei tae au. Mana tulea lau a whionga le whumpetalai. Ia ele i o se tala e tu sai whoi. Ma le kala au tū whatau o tupe le lua whelua lima, lua whelua. Ia au a ona tapui. Pa ia sama whai ngā o le nei tae au. Mana tulea e o tele i o tu fia vai loa ma vai nganga. E mai nasa asai, tuila lwasa. E wale aso tawhai ngata nai whale ata. Na tulea lau a whionga whuntalai. E mo mua ona uteia tō vai.
Masulu tau sulunga wa pa ia sa mawhainga e pe o le whetalenga I sao papa. Ai manatu foi lau whionga le whangtalai. Wa so whapenei au na lolo wale tai. Whati au mawhoi peau. E ona solina a leo le whionga tau tai. Ai whaifo. Whaifo tupu o wale nei tai au e pe o mea. Iai le tai au matanga whia. O te manatu foi lau whionga le whangtalai. Whai mai tula toa ma tula tofia o le atunu. O Samoa e matawhanua I malai tele ma malai tawhana. Whale tau aitu ma le whale tau tangata. Ai siwa whanua I lalo ifi. Le sau ma whale o mawanga. Ai whi mai fo isi to ina o Samoa. E matawhanua I palai whonoa. Ai muli whanua I ele le sālo tonu mai pea. Whi mai o whanua tausi o le ala taua. Le ala le ala o whionga whangfitalai. Te le so na tapo ina ai le whala mataso. No wā o Samoa. O le au mamala. Natu foi o leo wa umona. Whaalupe le tai au e peo le toto'o. Whangaloa. Le nei tai au I paia sa mamala. Ai au te tali tonu ia e au a foi o no o iei. Se tala le neu sunga fono. Ia I pe mai le tapo inga Samoa ai e whatama I le tulanga. Ia lama mamalu le tai au. Ia wā mamalu whale malo la wa whionga whangtalai. Le whi mai o alua whionga o le sase lua I. Sui Palemene. Ta lofa o le se ei le no fole whionga li Palemene. Whaatulou ai le nei tai au. Nā tu fo ia. O lo whapenao na to sea. E ono le apusio to whanga ma whalefu. Manatu fo ia taulu le whinangalo. Se taimi o na whapena leo na to whafusia lo na malosi. E o na whapena e fo leo na tato mafuta e pe o ngā ruenga. Ia malwala wina. Ia lama malu whale malo leo. Ape naona malu tau e le paia wā. A whio lua whionga I sui Palemene. Malu fo ia wale a inga minstai tamatai mali minstai me tai au. Malu fo I maunule ti e saa wale a whio mai o. Minstai lang lang. Ia whale malo e. Tole tu o wale. Tapua inga lea mamalo le tato malo. Lana masiofu. A whio. Le whionga sutofia ma lato whale. E le tapua inga le leoa. Le whio le whamasina sili. Ma le wasenga whamasina. E nane le whio le whionga le prestene ma le wasenga. Whamasino. O whanua maswafa. Ma walunga nao pa ia whale malo. Tulou na ia. E au fo se whamatalanga I pa ia whale atunu. Sa le aveo. Ma e whai mai ole. Pa ia ai. Ni usonga tumua mapule I tu au malatau ai ngal tai ma le waa fonti. Pa ia fo ia wasua ma le vai whanua o fo mai tulangi.
Sa ole msale mua ma le launiu na sailua. Tama le Fonotaga i whātua motu. Le la au na mutasi. Pa ia ua ainga mo lātou tama. Tama mo lātou ainga. Ainga tupu, ainga nofo. Ainga papa ma ainga whaiwha. Ia sautua whawhawha ia o lo tātou atunu o li poi. Se tapo inga mau, a wale whanausu. Palemene o Samoa. E ona matua lea le tuu lau whionga le whangwhitalai. Pa ia whaatala le lei. Tele tai au le tala le lei o tātou mai tau tonu o le tātou atunu o le nei vai tau. Tua le tuu a wā. Lai ola mna whanga, whaluu mautuangiangi. E mai se mataniu whengai malata. Ia male tele o tai au le tala le leilo o whionga whantalai. E leo o mai tau, le nei vai tau. Te tonu so tātou atunu. E o lo whapenao na. Whanono manu. E ama whapenao na te talo le au male poi ni ia manuia Samoa. E lea whata whaitaulanga, ma lea whata whaitaulanga. Tulauna ia, tulauna lava. Ona tu fo ile, tapo inga sio tu malo. Ia o te talitonu ele apo ina le u. Ia la o tu ta po inga. Sanga ngatas. Tupu mai e o whapenana a whio ma papa au si tātou tu malo. Ia, tapo mai e se taimi. Ia, ona o woa tu lea. Ai se tala wala tau tapo inga. E ongo outele nei tai au ma le whanauso le tātou Palemene. Ia whonga maua Samoa i ona tūlanga. E o le lau liwina o le tana au tū whaatau o tupe. Mai le ai fo i se toto o e. Penao na fiti. E au na tongi le maa. La lava le awala e mawhai o na whai ai. O se whautuanga o se fesili. Ea ina ia tini pa ole uto ma tau lau o le whamoe moe. To ailu tātou atunu o wale tala whaatau a wale. Au ngale ote, lau whionga le wangtalai. E li poi ai. Whaatau nuu ai fuafuanga. E wale lei. Ma le anoa o se au unanga. A wale atunu e peo na whapena na whaatani mai. Nei la tai au ia muli le nganga whaafitai. E lau e whionga le tamaitai. Minsta. E lau e whionga sui Palemene. Ia malu o wa. O le minsta tupe. E whapena sa ngafa. Tau ni maina mwhapena na lufi. Tunai muni au mfurisai whala au mafa. Ia le tō whā. Ina ia aunga au te. Le lei maa toa. Ia mamawhai o na whaasoa i se whaasoa. Ngafa tau li maina wā Samoa. Ala foi leo le tula iatu lau whionga whangwhitalai. Watu ni motu ngā awha. Pea o ngā. Le lei. Whai foi le whaonga ina. Ia. Nai nā le uta al whai mea. E tilo ma le toa le pōna pōa wa whatatau nuu. Le li poti o le. Komite o tupi. E mamai tau ina ai la lātou sai di linga. A ngai ai le tala whatau o tupi.
mai talitonu la le mafofau ia ua tele se fesoasoani nei foi usugafono ua le lipoti e pe ona faataatia nei i tau iai ma le toto'a ua ai loiloga foi a le komiti le afioga le taitaifono ma lona auva e fesoasoani ai na ia matala e mamau ai se iloa atoatoa ua le faatatiaina mai o le tala tupe pe ona iai i lenei taeao se lau 3 miliona o tupe faagaga mo tatou atina lua fe lua lima e se lau 7 miliona o lona uiga o iai e le tupe pa'u mo le faatinoina o tatou poloketi lea foi e maitau lau afioga le fogafetalai faagaga ma faalagolago o le tatou faiga malo i tupe faatino ai le tatou atinae ia i tupe maua mai a tatou paaga mai fafa e leo le agaga tau popole le mafaufau lau afioga le fogafetalai aua o te talitonu o te leiloa po fea o iai le pasene o le commitment o tatou touna panas e faataunuina ai ia le tulaga o te manatu lau afioga le fogafetalai pau ia o se leni o loo faapena ona faavanoa e tapena ai a tatou atina ai le gaga ia te au e so se faiga malo lava a leai ni atinae ia e lē mafai foʻi ona faatupulaʻia lona tamaoaiga ai sea ua foʻi o se leni ia e mafai ona faasoa atu itua ai i konkarate tagata anuu o Samoa i company ia mafaapena foi lea ona toe faasafua mai o tatou tagata auā e totogi ai e le lautele o lau faigaluega a le tatou atunuu e o loo faapena ona latou manaʻomia ia le fesoasoani le iala i galuega ua a leai ni atinaʻi ia ua toʻa i le tamaoaiga o le tatou atunuu ona ia o popolega ia pe a fai o lea mai tau atu ia ua tusa ma le 5 miliona e se ai le lua afe lua fa lua afe lua lima ma le lua afe lua lima le lua afe lua mai tau na ma le toa o lea foi mai tau le tupe pou e faatino e tatou galuega e 7 miliona lau afioga le fogafetalai onai e o atu galuga ia na e faafoga mai le tamaitaimi le star le afioga le sulipani atonu se taimi ia ona faapena le ona mai se tali manino po o fea e ona mafai ona au mai ai le 7 miliona le e o lai le tofā ma le utaga faatino ina ia faapena ona atoatoa lau aunaga ia e ala e tatou galu mafai e maisea e lē mai tau atu e faalagolago o lo tatou malo i touna panas e faatino ai poloketi mo le atinaina o se tatou atunuu
Ia whapau mai se tala. Ole mai tau le. E veo rong te lai, kong se vano. Ia, se on sai me lava le sui o lo saungoa, se tu atu lava ngoi le fionga sui Palemene. E rau wheo ngai le. O te lai le ngang whaftai. Le wheo ngai le sui mamalu sa nganga no mena mua. Tu sai o le tulanga iai. Ia me se fui. Tato tu sei lalo ia polenga le wheo ngai le minsta. Ia le apa sa fatal tali al tene umai polenga masarna le paula polenga. O le si senga o le tulanga o tala le tupe. Ia i tupe sa whaanganga mua tinae. Ia me se le tupe sa whaanganga fuafua le teo sanga wha le tupe o tona iatu. Aftai. Ia pea ona le nei suinga le. E suinga le tatu. Tau mwhainga i le nei. Nei vai tau. Me se foi whatinongo atina, se sengo whinga whawai. E le tulanga sa iai, pe ansa no le whiunga sui. Sa ngā ia tui tatu kong kalate, e a maa ua unanga whapena. I ta ili nei tai, i lua ngā i tatu ngā lurue le atinu atoa. E la tu tatu tai 2 milion, e le 1.8 i nei tai. E o le ngā le nā e a matu le 2 milion. Ia tau whai, tof sao uma. Pulu malu ali fai pule. E o lava ia manga. Tato ngā lue e warisi tato atunu. E te mitali manino le wheo ngai le. E le mista o tupe. Ia o se tali vai lea. Ala talata atu ai mele ngang whaloal. Aftai. Ia, o amsalo leo whafonga lo whiunga sui malu. Ia, o leo wa tali le whiunga sui Palemene. Ia, la maua la tuanga pe a whape tali malo tu sau lo whinangalo. Ai whaua umar sau noa. Ia whaftai a e lau whiunga songu tala. E le ai e le sende fo yo. E te i e le. E usunga whunu nei. Ia whaftai. Salo e se o tala ngone le tulanga lau whiunga sui Palemene. Ono leo te tala noa atua uia i leo te lenga. I tona i ele nei tai ao. Lea la e pupule ele mawhawhau. Weo lea. Ia aton se temi ona tali mai leo le whiunga. Tamai tai minsta tupe. E whamanino atoa le tulanga. Ai, o lea ule tala noa ia ile. Le tulanga o le anga ilunga o walanga. O tala le tupe nei. E tau na afia ai. Ia, ma folanga fui sa whapena na whai tu sai mo. Tato whenga palota. Ia tati ia i leisi talo le tupe lea la anga fuanei le luafelu ono luafelu fitu. Ia atonu o le a manino ai mata le vai. Ia ila matau le mai tau. Whapaita o le a amata ele. Le nei tau sanga wha le tupe. Ia folanga ma. Tulanga fo e pe ona tuina mai. Ai atonu o nai e na inisio folanga. Ai o le tele o folanga. Ia atonu. Tono lima tau sanga pea. Ia ona whatino lea. Aina o nai motunga awhai. Matanga luenga whaftai sau whainga. O le mai tau watu ia e fau sau whainga. A fionga tamaitai mali minsta. Ia msalo e nao. Le to lua, to tolu. Ia sa iei le painga. Ia wasau whainga o le. Ia o le. Ainga minsta. Ia o te amalo, te whawhetai. Ia ile. Apenao na papale mai. Tu sai ma le awananga e le whaingofie. Ia apenao fweo no whamanuia le tua. Ia ilo tau balawina. Ia le. Ainga minsta. Toa o tō loto. Pauliuli o tō tino e mamalama o tō wala. Paule mele o te manatua mai le anga o te launga soa ia. Ia o le lau a whionga le minsta au. E sila i whae. I le talawhatau o tupe la o tō mtanga no. O tutongi o whaia onga. O aonga amata.
Ala no mau atu le tulanga le ona te la ngaso ia. O le foi sa fataua la uto ona vatau. Ina ia tutongi faya onga mata tutongi al tato malo. E moni ona ia le grant le na ta o le OGG. Ai o te faya tu la o fionga al minsta. Ele tai ona awa. Fatino ile au nanga. Mana tu mai foi la o fionga al minsta. E sila ele tu la fono. Wa onga. Ona ua uma ona fatu la fono ina. Ia le au tawina o alo mawhana o whato sanga. Ai anga ila ili a o mawhataitai po. Early childhood. Al facility. Whawhiwheo na tutongi whai a o ngai au tawina alo mawhana o. E whato sanga. Le ala na maua le na watau foi ali. Maenga o lo whapena na tula i mene malo. Ale te vai atu le talo tu. Ele o sawa. Ya ona o te talo le lo fionga le minsta. Se e to e sile i fa le tulanga. Eo. Tau ai o. Vai tau le o le olanga le tamoititi. Eo. Wa o mafateta. Mai le mafaila ona tatou alofia le anga o ona fatula fanoina. E te tau o nā onga le tamaititi ma ave te whale a onga e le whātau sanga eo a le fasiri tele nā o whea e tupe e tutongi e whai a onga e o tau wina le whātau sanga eo ea se sile to e la o wheonga manatu fo ia e le fo ia te oe ni tā ngalue ngā wā le fo isa e ngalue ele universite le simtanga luenga lo fionga le minsta fanua ya o le tele o le fa felu fesasile ya o ye fa la wala e fa ye malo pe fa ye la uli e ona fanua e o te vai le talo le tupele ya yo le tupe fa nganga mo awala e anga I lisi le malo e ala no te tala la wafenga le minsta e ona le mato tu malo e afia tele tulanga le tele fonu lisi le malo lo ya e motoa fa ni tonu o wala na la o vai atu o ye se le ni le o fata tia mai tala fata o tu ia na wafenga se e lo fan anga tia na tangata e mo ia lisi le fonua a le fale la tu oi o le fale fonga falua o lona winga o fale mautu fale ono no foi tangata e tupu mai e se tato o timo o lo lalam papa ao ia foi tu ai nga fonua fonolisi ala isi mea la o fionga le ale le minsta e se sile I fole na tu la fono pe le o te tau no yo fa tau motu fono na tangata lo le lisi o fiu na tangata tongi lisi ya e la tau tele umbia sa loto fono ya se sile foi la o fionga le minsta ele o tala fengai o na fa matu fono na tangata se asita foi fa pena ona fa wai lona tama wai ngai le lo pe ngai fa ye sanga no nga tupe fa le tupe ma tina e lona onai ma tato Samoa am ye tangata na o mai am o lo la tu fono o me sa loto ma fa ye ya lo la tu tama wai nga tato Samoa uli tuale ia seme tau saile ne tato ainga mai fafo ne tato fanau a se upo se umio se fonua salot ne le fa pongai fo na tuai na tina
e tātou ainga wa e le ni aseta no ni no ngā tupe whatupe sila ne iai lau a whionga te tonu ia e tāua ia te oe wālanga oe fo ia te alala i sa la whai e tau mwhai mai lava i tō muanei o na tūlanga e le wala wina ia au leo se motu ngā awhala o whionga whonga talai nā tu fo i o tai au whapenei e mawai awa noa e le ngata o whionga i ri whaipule whato ato ai mai mauta po la unga whatau pou me se fo i o awa noa mātou nei tō ina o mātuan mauta e whai e fo se talama o moli e fo ia na lo whaanga ma le whawhitai fo i le tumalo o le whato a maui atu le tātou whainga palota e whapena fu le nganga le o whionga whangwhitalai ni tai au o te whamalo ai ma o moli e lo whaanga o ale tumalo fo i malantapu ai ngā ia o sanganga tasi ai ma whawa ai ro whapena na lipo i ai stono se o mātou tumalo e ta i ai tupu mai e o Samoa ia iona tūlanga whaalupilupea o tā whai ngata o nuu fou o aele o ele le sa ia ta ua tātou o toa ai ma whawa ai e leo ni nuu mawai a sirisira lau whionga whongwitalai o loo papa au ai ma awhiwhi ai tupu mai e o so tātou o tunu la ulea mai tau ta whai ngata nuu ma ele ma lo le tapua ma fitai foi fai tatalo a fitai mo le tātou whai ngā whiriwhiringa foi e te ona whapenao na maui atu ia leo o tau whapenao na o maila o tau whatuatuanga ia o te tau a vea aile no fo le tātou tu malo a tai tele fai tatalo ia te tau a misi a foi o rupe whalele e lau whainga luenga te tofi a le atua o lo whapenao na panono manui nā foi whawa aima toa aiole o tua whonga o tau talo mamana ia se a wale whalele ngā fulu e peona ele nei tae a se teini ia ana whaole o tu mana onga ua tau te popolo Toe lua minuto il sui lo sauno. Siri atu le vave ona o ole. Io mana onga, ilo waru sawa le minista. Wa fa leo atu i, na no utou fa fonga mai na, ele ia se me foi ele oli. Se vale ele minista. Mana tu le ala fiona. Olo ia fa la ve la fiona sui mano lo sa no sei tu atu le vanno a fiona sui parmi. Le no te inga la fiona le to si mamalo. Palemene. Ya io no mai te mai e foule nei tu. Ya le pula si awali. Yo, pe fa penal ma tu le no te inga. Ia te si mamalo per Palemene. O sui mamalo le atu no. Ai mai se e o fiona mi sta to tuina si sta to tunu fa penaro ma tu no te inga le fa tunu el mata piale ma na mal mamal ma lu le fiona le sui mamal a se matu le tu alal o le foi u pule o si awali ia la ngang fa lo
ia malofa tai ia leo faafoga mai lau afioga le suimalu ia pe o se faaupuga faasamoa le maua atu nonofo se faaupuga faasamoa pi faatamatama lona faaogāina ma tuumāmaina ai le mamalu o suisofono o le palemene o le mea lea ia sei amaia se upu o lau afioga foi ua masani le aganu e laei ai ma pale laei ai le nofo file mua le maota fai mai lau saunoaga o mai a foi lau saunoaga ia le fogo tule mai le sunga le fionga le se pare mia ia o pe o fodinga mai o le anga se tala o fai ia me vi tau o ulo o matanga o fia ia o tala fato in ia o lape foi o launga i risi taimi la o fionga fongo tala e le se nganga le tau te mai tau mai ia no whawhetai mo ia whao mai launga fa mai la nga lo fio ni ave se ina la nga la fa longo Samoa me la tunu o ia tele le ulunga ma tele ulunga le tu la fio ngale o be sa no ia lo fio supan dai le piano tong faya sama tu ala ile faya ala nga sa no ale fio nga ya au ma se vele sunga fa fe nga ile mamal oi ai amata tu Palemene nai mea itia ia tatu fatamala ono lo fa fonga Samoa malanta poinga tal tununga ia lo fionga fong telai la tunu le nei mamalu ana ta poinga e mamalu ana ta ulanga e mamalu fo yo na fai ka pena au sa matu tu ala lo ile fa ya an fa pena tu lo fio le mo wat faftai lo fionga sui Palemia ia lo fionga le sui mamalu ia piano vai to lo fionga fo we masani la nganu ma upo te wala nganu ia am fa na fa nga mai sei si e tu mama ina ia le to finga o e wa fa e atu ia ila to sus fono mot la ngale mai tau atu no fo fa tama le upo le si a wali ia pe se vai nga fo le fa ia nga i fa nga wo ma vai nga na sa no mai se upo su ia le upo ia fa e mai lo taimi utata tu taimi malolo e fa vetai zalo fo ila o fionga fo fitalai e oi ana fa pe te lo ele anga le le vana e tau fi mai fo sitai e ana fo te mo le wi malier fi nga lo suyo le wa vatu so soani no fo a fa pe la te le talier so soani atu no fo ia ole ave ese le upo mfa mau mau ngala tu mama inga to finga o sus fono Palemene ya ave se ia le na upo le ole e di se upo ya fai ele tau tamali ia lai e lo le e le fionga i te mai tai mali minsta ia le nganga o le tala e le si tala pa pena ona o a fia se finangalo se so mo no fa lupe la inga minsta la o fionga ele i fa pela vana fa tama ia ata tu tala no lo fa la ma io la pe la ma i ste mi lo fionga io lea ia la tatu la use ia aftai lo fionga fong fitalai Nita fo fai foi le ai malu apena na fio mai matala mai au ia le tunu ai se fa ulunga ala putonga tu mo oti fa ulunga ta ngalonga malu ya aftai lo tu tapoi ya fonga ele tu vale ina lava se fa matalanga wala tapoi fonga lo fa pena na fio ele fio ngal prestene e mal presteno lauso e ole kalesia metisi Samoa ma le lalolangi ato o nga foi o lo fatena ona suele to ina a fili matalavea o nga foi o lo fio ai le patele tau simtanga luenga o nga foi o lo fatena na fio ai o te fautuaina sui mamalu Ua whātoru ona avatu le tausanga le no foa e whamai a mai lo taimi sila foi. Ua tua nai le tatu taimi malolo o le alawa e tua wano atu no foa ono tausinga le mamalu fono. Ai whamai a mai saunuanga lo fionga sui mamalu e le avea foni nau nau tae so li eitu la fono le moto. Me le la tau tapo inga nga a vetai le whai te talo. A vetai lo tau anganga ia e to e to fia ia o te tau avel tatu fo
Ia, o le paia lea o atu e tau whanua malo le manitoa, lau fitalenga lau pā, tāpunuu, ia, maupū, malo whāle tolu, whātai mo le tapoing, lea o tō whālongolongo mai, ia, se tala foi, tua lalo ai le whainga malo o wale tala whātau tupe, ia, lea o iele nei tae au, e whātai lau whionga whungfitalai mo le mano, lea manuia tele le ngā whono le nei tae au, mo le nei aso, so i fua mai manuia. Malo whaftai sa noa lau whionga sui malu, ia lau whionga foi le sui tuai o mata. Wha malo whaftai, mai tauina lau wha mawina le kapeneta nisi vaenga. Na la ngā de sau noanga. Taluai o leo tātou taunu umai taimi malo lo, te whasisilatu, whatatia ese taunu manga le whono au, whaitula whono, mo lana malo longa masani o le tai au.